Wirano jotonono hambai aparo tini ang SA Dolai Zonal Development Committee ni Chairman Enggai joto lukurongno sini Maharaja Bir Bikram Kishore Maniko Dev Burma Asaimani 116 Asaimani salno tuye joto lukurongna hambai tini protiktik sabjun Jun tai kebang majago political ni bisingti butini chini Maharaj 116 tomo asaiman salno palai jangnai mo belai kheno tongthokmani sal chini Maharaja Bir Bikram Kishore Maniko Dev Burma bo tini hai 19 August 1908 bo asayo bufani bumungkai Birendra Kishore Dev Burma bumani mungto Ishwari Devi ingkei boni life boni je sung lai bumani bisingti nugo umur kisisa kathang bo tongsa boni je achievement boni samurok belai keno ti prasarong ni bagai kaham khai klangkha pia bobo sini jago kroksa architects modern nei sini boni sinimung belai keno kurung tai botong pruno je chini o je tipra hawo je reservation abo tipra sarong ni bagai kelang mani bising tini chung tini Tripura Tribal Areas Autonomous District Council rohini khaimangkha boni wansung belai kaham phiaba bo matro 38 years se o hasa kautongo bo thika 17 Mei 1947 no bo thiyo bo gobang ma wansung tongo chini tipra sarong ni bagai belai kheno wansuk mungkurung sini o Maharaja Bir Bikram Kishore Maniko Dev Burma boni wansuk mung kaham ni bisingti no chung kisi sati prasaro tini joratui rehaiman abo belai kheno tini o sal tongthok mani sal aun bagai no jotto no hohom dohom khai jotto jaga no palai lainai khumlung bo sini headquarter ro tini miani simi chengjak tini bu choli tongo aun bagai Maharaj je Bir Bikram Maniko Kishore Dev Burma asai mani sal no rugoino joto ti prasa nan ti prasa rong hai na hai 116 anniversary birthday no hom dom ka joto jaw palai manai te joto no lokurong no ag SA Dolai Zonal Chairman ni ngai plus 47 ambassador ti pramotha block president ni ngai hai na hai joto no lokurong no ang hambai te chibai ya par hambai